Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Mi kier a extende un bon dia y un feliz mainta na tur esnan cu ta scuchando nan devocional Pero Tin Un Dios Den Cielo. Awe nos ta na 27 di augustus 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta E Gigante cu Pianan di Klei. Laga nos cuminsa cu oracion. Nos Tata cu ta biba den alturanan di cielo, alaba y glorifica sea bo nomber awor y pa semper. Tata, nos a bin serka Bo awe meinta manera nos ta, Señor, pa Bo yena nos, pa Bo kubri nos. Señor, bou di Bo brasanan nos ta sigur. Bo ta un lugá di skonde pa nos. Señor, ta huntu ku nos, guia nos pasonan, papia ku nos, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Daniel, kapítulo dos, versíkulonan 44 i 45. I den e dianan di e reinan ei, e Dios di shelu lo lanta un reino ku nunka lo no wòrdu destruí, i e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo. E lo garna i pone un fin na tur e reinonan aki, ma e mes lo dura pa semper. Meskos ku bo a mira ku un piedra a wòrdu kòrtá for di e seru, no ku man, i ku esaki a garna e heru, e bròns, e klei, e plata i e oro. E gran Dios a hasi konosí na rei kiko ta bai sosodé den futuro. Asina, e soño ta bèrdat i su interpretashon ta di konfia. Mi ta kòrda ku ora mi a kuminsá studia Beibel, e profesianan di e statua den Daniel dos a wòrdu spliká na mi. Mi a keda maraviá pa e korespondensia entre e interpretashon di diferente metal di e estatua i su kumplimentu eksakto den e siguimentu di imperionan ku historianan di antaño ta konta nos. I ningun otro profesia bíbliko a kontribuí asina tantu ku esun aki den konfirmá e soberania di Dios atraves di historia di e mundu aki. E estatua di metal ku e kabes di oro, pechu i brasanan di plata, barika i bèlnan di pia di bròns, palunan di pia di heru i pia di heru mesklá ku klei, ku e rei a mira den un soño, tabata de echo un gigante ku pia di klei. Mas despues, e rei a mira kon un piedra no kòrtá ku man a kai riba pia di e estatua i garn'é Hasié polvo ku bientu a hisa bai kuné sin laga spor, i en bes di esei e baranka a bira un seru ku a yena henter tera. Daniel a duna e siguiente interpretashon na soño di e monarka, E kabes di oro ta representá Rei Nabukodonosor su propio reinado i su imperio. En cuanto e otro metalnan di e estatua, nan tabata representá e siguimentu di e imperionan mayor te ora cu fin di historia i establecimentu di Dios su Reino eternal. Pa casi 20 siglo e interpretacion tradicional di e hudiunan i cristiannan a coincidí den kon nan ta mira e kuater metalnan di e estatua komo Babilonia, Medo-Persia, Gresia i Roma. Loke ta e piedra tin hopi ku ta mira den e baranka un emblema di Kristu biniendo den e nubianan di shelu i e fin di tempu. En bèrdat, e historia ku lo no prevalesé, pasobra e Dios di shelu lo pon'é disparsé ku e binida di e Rei di reinan i Señor di señornan. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, pasobra tin un Dios den shelu, nos por ta sigur ku e profesia di e segundo binida di Hesus lo sosodé ku e mesun presishon i eksaktitut di e otro imperionan ku a sigui. Laga nos resa. Nos Eterno i Bon Dios, nos ta yama Bo danki pa tur e profesianan ku a kumpli. Nan tur ta mustra nos ku si eseinan a kumpli, e binida di Hesus tambe lo kumpli sigur. Pronto nos Hesus lo bini. Danki den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a desea bo un dushi dia i kòrda ku e binida di Hesus ta di konfia. Hesus lo bini sigur. Te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.